So hello everyone, welcome back to my cooking vlog. So nanglitum kadokave aphanta neli asap sovet video along sitame nangkelangdun-etji aphan choningri-iklo. So pini recipe, pini ketunji ahan ke lalo, lake hanthu. Pamo bojar pen vang ma hedi, jambrong pen ma pu bikok, lasi nonsi han ta keholang. Lake hanthu lapen lang churu lo pini ke ketun-ikji. Lasi nanglitum nanglangdun-ik tha neli kosonsi hanthu pen lang churu ketun ma. To ante starting na, non kechengsi ke ne la sang jodetlang, an tundetlang, ladesi hala han abang ke otpo pulo. Lapen non abang ke dali si enpo pulo. Dali 1 cup lo en. Lapen la dali ta hedi malomso ko aphan 5-6 minute aphan hedi lapu nimpo bikokpo, mane kapangduk aphan hedi. Lasi la dali abang lang jo-etpo, anke pu alang baja pe hedi nimpo bikokpo. Lapen la dali nimet aphi neli hanthu pamo kevan do mati di, lasi laso hanthu pen dali si ketunji pu. Hanthu abang angjok kom hoi. Amatsi la angjok pen angpang pen hedi tun rappetpo. Seta la angjok kedo do abangsi kangvai pa-ongpo. Hanthu pu ta sonni do, parok hanthu lapen arleng hanthu pu hedi. Duita hanthu, sonni hanthu ta chomesen, hala ta thu-o, parok hanthu abang ta hedi. Seta non la neli ketunji abang ke arleng hanthu pu abang lo. Lasi hanthu-o pulo bondi amen ta hanthu pu amen achelonglo. Lasi la kangduk an abang ke pu ingto petpetpo, anke nokek pen rotpetpo hedi, anke baki ahanthu an abang ke lapu ri pen ingsik chetchet si bipo pulo. Lapen ahanthu arvo ta hedi eri pen kangsek hedi joipik. Ingsek petpet, ingsek petpet titi joi-o kangsek hedi. Lapen ne hanthu kangtui sek pu an abang ta whistle mari-etlo. Lapen la hanthu abang ta ingto tang-etlo. Lapen la lang jo-et henot pamini hedi hanthu ke. Hala abang ke lang longnimlo hanthu abang. Lapen non la phuli alongsi neli ketun-ikji hanthu pen dali hedi. Lasi non dali pamo kenimtang do, la cham-et jat-etlo, non la phuli along kethok thulo. Lapen ladak pidunpo lang. Lapen pamo hanthu kecham do mati di, laso hanthu henot pamelo, cham pamelo, lasi ako ladak bithulo. Angton ta hedi, bhoi vesi jokmatpo pulo. Neli kalangdang si ketunji hanthu abang. Lasi tharmit ingti kepile hedi, kangmoi pulote philo si pinangpo he. Non abang ke neli kalangdang si kechoji pi-etlo, amatsi tharmit pilo, menthu pilo, ingti pilo. Kechengsi jok-etlo kadokave han anta hedi, kopi pima kejok nangji anta. Pen hala han abang dangklok aphi hedi, apu paparklok bomnang, lapen lapu ethang han abang ako tunpon thupo pulo. Labang ke lang achuru pu hedi, pamo pen le neli ningje bom lang achuru pu. Laso achuru pen alu si karnuji. Jolang iktha ingduk pikpik arvo ta. Lapen la ta angkor lo, la kangduk an iti petpet hedi, hala angphar abang ke bidundelo. Lapen gute achuru anta hedi, kadokave achuru anta ingto tanglaplo, lapen lang kejo kenim thu an hedi, jolang iktha. Lang ta chamche ason. Arjang phai hala henru arvo le lang chamche pu ason hedi, la churu along ta lang chamche ason arvo along hedi, ekdom arjang phai lo. Lapen la churu along kepidunji hedi neli alu si pidunji pu, alu pen churu si arnu rapetji. Lapen alu kelep abang ke hedi lapu square size hedi, square size penang nang nang hedi, lep ni aja si pidunpo. Nanglitum nangli ning hang hedi koson asep ma kelep ye, nangli ning hang seta neli abang la square size si keleplo hedi. Lapen la pu nathu kalangdang ahan abang ta ekdom karklok lok lo. Lapen ladak jokun thuji angnim aphan hedi, ladak kharsun kelok si pidunlo. Kaprek anpar ke jata pidundelo. Lapen ako ladak hanthu pen dali hedi pura men pamelo, lasi ladak la asapso pangjirji pialo hedi, lasi la han kahener papensi asapso henerlo, pangjirlo hedi. Pen ahan abang ta ako men thu-etlo. Men-et ahut si neli hala kehener pame kehener thu mati di. Pen rung-etlo han ta. Lapen lapu nathu ke ako ne bhaji abang tun thu pulo. La bhaji ketun hedi kecheng alu si karnu paprang, ladak ajat ta pipelo, jangthu pilo, jangthu sodak aphi ne la alu kelep tang do la pidunlo, lapen ladak ingti pidunlo, lap tharmit pidunlo. La-an chalo non ako pi ke, lapen labang alu abang hedi ekdom pura fry pamepo. Ne amo ingvoi-et pen ma alu abang dip chek le hedi, lapen non dip-et pen jo alu abang hedi arji dingklo phit pen langthulo, anke alu abang men pamelo, lapen men pamelo pulote hedi fry pulote alu ke lapu athan athan chedovet titi chinir lam le. Lasi la jangthu pachiti chomi aphansi asapso lapu angbong pakhorong vang hedi. Lapen ako alu abang kadokave alu ta lapu en thailo. Lasi jangthu asapso dolang, laso jangthu ta endetpo, noholte jangthu ong-orepo han along hedi. Asapso jangthu abang bichomlo. Laso aphi si neli kharsun ke-er, birik, paspuron, lahai ta kapasek-ilo laso jangthu asapso pensi. La kharsun ke-er, birik lahai pasek-et pen hedi, la churu pamo kangto tang do, laso churu alang pachiti pame si ladak pidunlo hedi. Non ako te ke-ongso kali achuru ta, kerahi ekdom plengchenlo. Lapen ingti dak asapso pidunlo. Pamo alu lo kabhaji ahut ta ingti pidun mati di, abisi pithulo pulote dokthu angpo. Lasi ladak churu along asapso, la churu along a-taste aphan hedi lasi pichomlo. Lapen la kadokave ta mix pamepo. Ahan ta aphi ong rop ong, aphi ong rop onglo jo. Lapen churu han ke ingduk o mati di achuru abang, amatsi neli kup kepin pensi hedi churu abang kapamenlo, ketunlo. Lapen achuru han ta hedi kecham ahut ta penang alang pachitilo, bonsita jo non ta hedi alang dosop lang. Lasi laso alang pathep-et ansi neli dak alu pidunpo pulo. Ahan abang ke tun rapet ta chok hedi, jok rapet ta chok, bonsita alu pen churu jok rapetlo pulote la churu abang ke alang dovok mati di, ingjir lampo, chinir lampo, amatsi la alu si kecheng fry lo, lapen fry-et pamen-et si uthai-etlo, lapen ladak si ako hala churu abang arnu thulo, arnu-et si ako alu abang ako mix thu thule hedi. Anke yo lain lo, dosoi dosoi lo. Lapen dak mosola pidun ne jeera powder hedi asapso pidun phre, la-an cholo kepi ke mosola ke kaprek jara pidundedetlo. Jongsi alu pen hala churu abang hedi jok rapet pulote chinir lam ason dokokpo, men-i lam hedi. Non abang ke yo do-et, dovet dovet lo jo lahai tha. Lapen nanglitum jongsi hedi neli recipe keselam nangli ning nangdokdun pulote like, comment lapen subscribe nangkori-ik tha. Anke mo next recipe le ako chetong thu-ik lonang, pini video abang ke daksi ington-ikpo pulo. Lake kalangdang ahan abang lo, harlung pen abang ke, lapen labang ke alu pen churu karnu lo. Dovet dovet lo, chinir lam kalilo. To tangte daksi ington-ikpo.